Teka-teki. Ah, sia nan pandai manjawek? Ah, jadi, cubolah, cubolah. Aku ah. Ko patanyaan ko. Baa kok kuciang, katiko nyo buang aia gadang, nyo suruakan di bawah tanah, ndak di bawah kasiak? Ah. Nyo malu, Pet, malu ko. Eh, salah, maksudnya. Ah. Ih? Ndak tahu doh. Ande, masa ndak tahu? Ere bare? Tando kuciang tu tahu malu. Oh, salah. Salah. Apo lai? Ah. Tu mah. Salah. Jadi ah, jadi ah, jadi ah. Jadi model ko lah. Baa kok kuciang tu, nyo suruakan buang aia gadang di bawah kasiak atau bawah tanah? Ah, baa. Apo tu? Kalau ndak nyo suruakan, nyo takuik nyo makan dek Mak Ciwel beko. Oh, batua, Pet. Ah, batua, Pet. Masuak ambo makan kuciang. Iyo kan itu dah. Namo teka-teki. Ko picik, Pet, ah. Ah, jadi. Ah, tu. Ah, tu. Tako-taki lo, Pet. Oh, teka-teki. Tako-taki. Oh, jadi. Ah, kalau takok ko, ah. Ya. Hebat. Nah, jadi, cubolah. Iko ado kolam ikan ko mah, Pet, ah. Kan tahu kan? Jadi. Ah, jadi di sinan tu, Pet, ado tampek buang aia gadang ko, ah. Oh, jamban, jamban. Ah, WC. Jamban WC. Oh. Ah, di dalam kolam tadi ado buayo, ado biawak sinan, gai. Yo, tu. Jadi pas urang ko buang aia gadang, pai buayo ko, sia nan mamakan ka aia gadang urang ko. Are tahu. Ah. Biawak. Lagi jo lah Upet Tera, saketek inyo se nan makan. Cicicang deh. Agiah lah Sonya saketek. Agiah lah Sonya agak saketek. Iyo. Agiah lah Cici agak sakarek. Iyo, biawak. Nah, so, biawak, biawak. Cangok bana. Oh. Jadi biawak, biawak. Ah, iyo. Pet, Pet, Pet. Ah, sia tu? Tu ndak cabiak tu. Ah, iyo, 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 imbau, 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 imbau. Eh, imbau lu dapek. Ah. Biak! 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 Mari, mari, mari. Onde, rami-rami ah. Kumpua-kumpua ah. Iyo, kami kumpua-kumpua. Oh. Ah. Oh, dari ma ko lah tadi ko? Ambo baliak dari rumah sakik. Sia sakik? Ah, ko Mak Ciwel tu siko ah? Adiak Mak Ciwel sakik. Hah? Adiak Mak Ciwel? Ngecek-ngecek. Samo mamak Mak Ciwel samo adiak sakik juo. Mak Ciwel lah mangecek-ngecek adiak sakik. Ado ngecek carito-carito? Ado je carito-carito. Oh, nde mande. Itulah kalabiahan Mak Ciwel tu. Ya. Jadi Mak Ciwel ko jo adiaknyo samo-samo mandapek gejala panyakik kanker utak. Kanker utak? Ya. Ah, caliak abuak ko. Ah. Batua, Biak. Itu akibat apo tu? Botak tu? Iyo, di kemoterapi tu, luruih abuak tu. Luruih rambuik, ya. Dek karano dapek gejala kanker utak tu, ah, diterapi, ya. Iyo, iyo. Jadi, singkek carito, sasudah dipareso, ya, adiak Mak Ciwel musti dirawat salamo 6 bulan. Mak Ciwel, Biak? Aponyo nan ka dirawat? Batua. Kecek dokter, utaknyo tu bana lah ndak ado lai.